Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 6 kaji 7 kaw nna 15 du hkra rai nga ai. Kaning rai nme law, masha ni a shut-myit ai hpe nanhte raw kau ya myit yang gaw, nanhte a lamu na Kawa gaw nanhte a shut-myit ai mara hpe mung raw kau ya na myit dai. Masha ni a shut-myit ai hpe nanhte n raw kau ya myit yang gaw, nanhte a Kawa mung nanhte a shut-myit mara hpe n raw kau ya na myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, shada da mara raw dat hkat yang she, Madu Karai Kasang a raw dat ya ai chyeju hkam la lu na hte, Madu hkum nan sharin ya ai akyu hpyi ga hte akyu hpyi na lam tsun da nga ai. Dai majaw Madu Karai Kasang a matsun hpe hkan shatup let, shi Madu nan sharin ya ai akyu hpyi ga hte kamhpa hpyi nem nga ga law.